Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Касб мируахият ан-низам аля мадинат ар-расна. Касб хазанат аль-мия. Истихдаф хазанат аль-мия. Ан-низам аль-асади. Асабат аль-ихтилал. Тахаул тадмир кул шей фи хадхи аль-мадина. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Мадинат ар-расна. Мадина мангуба. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. هذه البراميل تنتهي التي تقصف من قبل مروحيات النظام. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله.